No, ¿qué me mandó? ¿Por qué un seguidor me mandó esta foto? Una subo y la pongo de miniatura para el próximo video. ¡Gracias, Leo! ¡Mañana miniatura! ¡Ay, no! Van a ser buenísimos los comentarios en Twitter. Van a ver cómo se arde. Nos vamos a reír mucho. Nos vamos a reír mucho. Y el papuré. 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 Ya tienes tu papuré. ¿Estás feliz, Leo? ¿Ya viste la Biblia que te dejaron los fans de Bleach en tu video de YouTube? Amigo, llegaste tarde. Ya hicimos videos sobre eso. Y un seguidor me hizo esta foto para meterla en la próxima miniatura. ¿Por qué tienes el setup de JO? Que esto creo que él lo sacó de una miniatura que hizo JO sobre mí. Y de ahí lo saca. O sea, creo que es de ahí que lo saca. A ver, es de eso, ¿no? Es de eso, ¿no? ¿Dónde estará eso? ¿En la salsería o en Javi Oliveira? Pasa que anda a buscarlo eso. ¿Alguien sabe dónde está, cómo se llama el video donde está esa miniatura para encontrarlo? Para ver de dónde lo saca. ¿Alguien se anima? Te puso como un bebé, se supone. Sí, pero ¿por qué era? Pa, anda a encontrarlo, ¿no? Anda a encontrar esa cagada. Tiene que estar en algún lado, amigo. No puede ser que no esté. ¿Pero dónde la sacaste, flaco? Amigo, decime cómo se llama el video donde la sacaste. A ver. Me lo mandó. Vaya Chad. Ponemos el chupete al bebé. ¡Acá está! ¡Acá está! ¡Es un hijo de puta! ¿Cómo encontró eso? ¿Cómo encontró eso para hacer esa miniatura? Amigo, al que lo hizo, ¿podés hacerme la misma? Pero... no, que la deje así. Que la deje así, que es espectacular. No la cambiemos nada, no cambiemos nada. No cambiemos nada. Le iba a pedir que le pusiera una capucha al Ichigo, pero no. No, no, no. Hazla tú, yo no sé usar estas cosas. No sé con qué la hizo. ¿Te pensás que yo sé? La sin contexto también usó una igual. ¿En serio? Es un hijo... Dios santo, qué hijos de puta que son, amigo. Poné la canción de la salsería. ¡Puta madre! Pero son ustedes los que me lo piden. Y después si yo lo pongo me dicen... Kimmel, ¿estás viendo salseo? Pero puse la canción porque me la pidió el chat. No importa, eso es salseo, güey. ¿Estás viendo salseíto? ¿Cómo te gusta el salseo, eh? ¿No que no veías más salseo? Yo no veía salseo, güey. Voy a mear, ya vengo. Yo, aquí llega el rey del drama, Javi Oliveira, el que nunca se trama en la salsería donde el salseo es arte. Coge palomita que esto va a empezar fuerte. Soy Javi Oliveira, ese villano picante. Amigo, mientras estaba cagando, me puse Twitter. Siguen llorando. Yo no lo puedo creer, amigo. Siguen llorando, amigo. Siguen llorando. Siguen llorando, amigo. Yo no lo puedo creer. Pero... se confirmó la teoría, amigo. Te confirmó la teoría. Se confirmó la teoría.
¿Vieron el que estaba re feliz porque había sacado 600 likes? Mirá cómo escribe, va. Te dije, amigo. Pero, te dije, amigo. Te dije, amigo. Te dije. Pero ¿por qué? Siempre termino teniendo razón, amigo. ¿Por qué? Pero si le responde van a seguir. ¿Y qué pierdo? ¿Que unos raritos se ardan conmigo porque critiqué su anime favorito? A ver, me preocuparía si hubiera dicho una locura como trabajar es más fácil que ser youtuber o está bien pegarle a los perros. Pero decir que Bleach es una cagada es... ¿Viste lo de Michelo? ¿Qué pasó con Michelo? Pierdes pelo, no se puede perder más. Yo te digo algo, 5 subs y hago el Te odio Orihime para que os lloren más todavía. Más. A ver, vamos a arrancar con otro video. No sé por qué al superior le agarró tantas visitas este video. La merecida caída de Sony. TikToker que mintió con su autismo. ¿Alguien la conoce a esta piba? Aquí viene mucho auto. Llorando. ¿Para que falta un poquito? Sigue. Eso. ¿Qué es eso, amigo? ¿Qué es eso? Muchos fingen en redes sociales una vida que no tienen. Casas y coches alquilados, ropa falsa, todo por un estatus que te da la sociedad cuando tienes más dinero. Pero las redes se han tornado en algo mucho más bizarro, al punto de que para algunos tener un trastorno mental también te da cierto estatus, como es el caso de hoy. Sunny, una TikToker que finge tener autismo por visitas. Este es el merecido final de Sunny. Esta chica llevaba ya un tiempo fuera del ojo público, pues hace mucho que fue expuesta. Y ahora que ha vuelto, aprovecho para hacer todo un documental al respecto. Pero, ¿por qué la gente finge tener autismo? Guiel finge ser una persona normal. Yo soy un down. Por eso no tengo que fingir ser down. ¿Se nota? Subscribe it Olo Hago Malditos.